Zinchip mungdan hta chyoi ga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum tai tawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai len hpe koi dang, tsawra myit hpe shanang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rap na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyu shakawn ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni mungkan ntsa hta anhte asak hkrung hkawm sa wa shaloi, shinggyim masha ni a matu grai ahkyak ai gaw, lu lu lusha nga mu nga mai na, ndai rai nga. Dai ni mungkan ntsa hta e ngai gaw matsan mayu nngai, matsan na hte si wa na nngai nga tsun ai masha langai mi mu n nga ai re. Mungkan ntsa hta lu su mayu ai hkrai, lu lu lusha mayu ai hkrai, manang ni mawdaw jawn ai zawn, tinang mung mawdaw jawn mayu ai hkrai, wudek nta hte mawdaw hte nbungli hte na nga mayu ai hkrai rai nga. Dai ni masha ni zawn lu lu lusha nga mu nga ai na matu gaw, anhte nan anhte shakut la ra re, dai ni anhte ni n shakut yang kadai mu shakut ya na n re. Anhte a shakut ai akyu gaw Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw na re. Dai majaw dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mu, laga amyu sha ni zawn, lu lu lusha nga mu nga mai na matu shanhte zawn e na, madang tsaw tsaw e nga lu na matu gaw, anhte nan anhte shakut ra ai, anhte n shakut jang, hpang hkrat mat na re. Masha ni lai kau da na re. Dai ni masha ni lai kau da ai n hkrum na matu, anhte a shawng lam hpang n hkrat na matu, dai ni anhte grai shakut ra ai. Ya ga Shagawp laika daw kaba 14 daw kaji 24 hta hpaji rawng ai ni a sutgan gaw shanhte a janmau rai nga ai. Angawk ai ni a angawk ai lam gaw angawk ai hkrai rai nga ai, nga tsun ai. Dai ni hpaji rawng ai ni a sutgan gaw shanhte a janmau rai nga ai. Dai ni anhte hpaji rawng nna Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, bungli galaw jang, anhte lu lu lusha nga mu nga mai na, shing rai jang, ja gumhpraw lu ai akyu gaw anhte a janmau rai na re da. Rai timung, angawk ai ni lam gaw angawk ai ni hkrai rai nga ai, nga. Dai ni mungkan ntsa hta anhte ni gaw n chye ai hku na asak hkrung jang, n chye ai hku sha htum mat na re. Chye ai ni gaw ngam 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 nna htaw tsaw de du mat wa na re. Dai ni mungkan ntsa hta asak hkrung ai shaloi, ja gumhpraw n lu ai wa gaw myi man grai kaji ra ai. Ja gumhpraw lu ai wa gaw gara kaw du tim myi man pa ai. Dai ni anhte a buga hpung, dai ni anhte a uhpung uhpawng kaw pyi gaw, gumhpraw lu ai wa shaga ai hte gumhpraw n lu ai wa shaga ai hpe masha ni maram yu jang, gumhpraw lu ai wa tsun ai ga hpe shakang ya ai. Gumhpraw n lu ai wa gaw hpraw ai hpe tsun timung, hpraw ai hku n mu ya ai. Gumhpraw lu ai wa gaw chyang ai hpe pyi gaw hpraw hkra lu galaw kau ai. Hpraw ai hpe pyi gaw chyang hkra bai lu galaw kau ai. Gumhpraw lu ai wa ga shaga ai wa ga grai kang ai. Gumhpraw lu ai wa ga shaga jang, n-gup kaw ja noi na shaga hte bung ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mu, bungli grai shakut ra ai. Masha ni gara hku galaw lu galaw sha lam hpe yu la nna, dai ni anhte mu, shakut na galaw sha ra ai. Gumhpraw lu ai wa gaw mungkan ntsa hta e arawng aya kaba dik ai wa rai nga. Ya American mungdan 47 lang na gumsan magam ra ta poi galaw ai shaloi, Kamala Harris hte Donald Trump shan lahkawng shingjawng ai. Kamala Harris hpang de gaw, manu mana amying kaba ai, yuk shin min tami min ta ni madi shadaw ai. O, asu daw dik hkra amying kaba Taylor Swift madi shadaw ai. Shi hpang de manu mana madi shadaw ma ai. Rai timung, Donald Trump hpang de gaw mungkan hta lu su dik ai, manu mana ja gumhpraw lu dik ai, billionaire, trillionaire lauban kaba wa, Elon Musk madi shadaw dat ai. Hpang jahtum hta 47 lang na gumsan magam tai lu ai wa gaw, Tamada Donald Trump byin wa ai re. Hpa majaw nga yang, ja gumhpraw a n-gun atsam gaw, kadai mung n shingla lu ai, ngu hpe mu lu ai. Ya Elon Musk gaw, Donald Trump hpe madi shadaw, ja gumhpraw ni hte madi shadaw, shi nan sindan pa bang jang, gumsan magam tai wa lu ai. Mungkan ntsa hta nang mying gade mying kaba yang kaba u ga, kaning re mying tami mi reng rai u ga, mying ta mi reng rai u ga, gumhpraw lu wa mayam tai wa. Nang PhD janmaw mi lu timung, gumhpraw lu wa mayam tai wa. Ya, Elon Musk gaw hpa baw tsun a ta nga yang, ngai gaw Harvard tak kasun lung yu ai nga. Rai timung, nye a bungli kaw e, bungli galaw nga masha ni gaw Harvard tak kasu yu ai jawng, yu ai ni re nga. Dai ni tsawra nu wa ni e, nang PhD mi lu timung, Manu mana mying kaba, mying dimi, mying ta mi byin timung, gumhpraw a mayam rai nga. Dai majaw, dai ni anhte a shawng lam hta lu su nga mu nga mai na matu mu, dai ni anhte hpaga chye ga sha amyu ni tai na grai ahkyak ai. Gumhpraw n chye tam ai wa, ndai prat hta hpang hkrat mat na re. Gumhpraw chye tam ai amyu ni tai na grai ahkyak ai. Anhte Jinghpaw ni gaw bungli grai lata ai. Maigan amyu ni gaw bungli n lata ai. Gumhpraw sha lu na nga jang, hpa tim galaw ai, hpa tim galaw ai. Lam makau gaw maza tim shai sa hte ai. Manang ni ahkying ni da labu sa hkrut ya nga tim, gumhpraw sha lu na sa hkrut ya ai. Gat pa makau hkan e, seng makau hkan e, achyaw chyaw dut u nga tim, achyaw chyaw dut ai. Wata dung htat ta ni chyaw dut nga tim, galaw nga. Wata duk htu ni dut nga tim, shi dut nga. Ndai gaw shanhte bungli hpe shagrit shanyam ai hte galaw ai. Gumhpraw sha lu na nga jang, hpaji atsawm sha sharin nna galaw ai. Shing rai jang, ndai maigan amyu ni gaw galu kaba wa ni tai wa ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe mi gaw ning wa e, lam makau kaw e, wata duk htu dut yu na kun nga yang, dang n nga, dan e n kam dut ai nga. Ahpya chyaw chyaw dut yu ga le nga sai, kaw na grau sawng, dan e galaw sha na re yang gaw, i she hkyen sha law, sun she galaw sha law nga, pawt wa. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni bungli grai lata ai. Dai ni Hpakan ga lung nna, lungseng htu nna, laban kaba byin wa, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw hti dang sha naw re. Mungkan hta PhD lu wa Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hti yang hti dang sha naw re. Chyum masa de dokta lu wa ni hpe hti yang hti dang sha naw re. Ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni lu su nga mu nga mai lam gaw, masha maigan amyu ni shingdaw jang gaw, hpa n rai shi nga ai. Shanhte a pungman nga ai masha ni hte maren sha naw re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, anhte ja gumhpraw hpe chye tam ai ni tai na grai ahkyak ai. Ya ga shagawp laika daw kaba 13 daw kaji 4 hta, lagawn ai wa gaw myit marin timung hpa n lu nga ai, shakut sharang ai wa chyawm gaw myit awng wa na ra ai da. Dai ni lagawn ai wa hpe Karai Kasang gaw hpa n kam jaw ai, lagawn ai wa gaw hpa mung n lu ai da. Shakut sharang ai wa chyawm e gaw myit awng na ra ai, nga tsun ai. Dai ni lagawn ai wa hpe Karai Kasang chyeju n jaw ai. Hpa bungli hta mung kangka Karai Kasang n shangun ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung kangka ai ni, bungli kam galaw ai ni tai na grai ahkyak ai. Kangkang kaka bungli galaw hpe Karai Kasang chyeju jaw ai. Ya dai ni mungkan ntsa hta yu dat yu u, Hkristan ni lu su nga mu nga mai dik ai ni shingdu lapawp hpe yu u, Karai Kasang hpe npawt sharawt na bungli galaw wa ni rai ma ai. Awng dang wa ahkying aten hta htam shi a lu n shut ai. Tinang hpe woi awn ai sara ni hpe n malap ai, sadi dung ai, htam shi a ntsa hta galoi n shut ai. Shing rai jang, Karai Kasang grau nna kaba ai chyeju jaw na, lu su nga mu nga mai lam tingnyang hta na na shadun tawn da ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, anhte mung sut masa lam hta myi hpaw na hprang na grai ahkyak ai. Myi di na hpang rai nga yang, anhte a asak hkrun lam gaw hpang hkrat mat na. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta gaw myi hpaw ai ni, na na ai ni, su rawt su hprang ai ni tai nga na grai ahkyak ai. Ya dai ni hpa majaw, dai ni anhte ni matsan ai kun, anhte na asak hkrun lam hpe anhte myit yu ga. Anhte gumhpraw n chye mahkawng ai majaw, anhte shawng lam hta galu kaba lam n nga rai nga. Anhte gumhpraw n chye mahkawng ai kaw na pyi gaw, anhte asak hkrun lam taban sum mat sai. Masha amyu ni gaw bungli galaw jang gumhpraw grai chye mahkawng ai. Bukta bada mi reng rai, Muslim mi reng rai, shanhte a makam hte shanhte alu atan mahkra san kau ai. De a hpang gumhpraw hpe mahkawng ai, nta de jai na gade, kanu kawa hpe htawk na gade, kashu kasha hpaji lam hta arang bang na gade, laga bungli kaba bai galaw jat lu na matu gumhpraw mahkawng ai gade, shanhte atsawm sha gumhpraw mahkawng ai. Gumhpraw hpe atsawm sha jaw kaja hku nna shanhte hkyen lajang ai, management, စီမံခန့်ခွဲ ai. Shaloi shanhte a asak hkrun lam hta grai galu kaba wa ai re. Ya dai ni nkau mi hpa baw byin na ta nga yang, ja gumhpraw a ntsa hta sadi dung ai, kashu kasha ni hpe majoi mi n shangai shaprat ai. Ma langai mi lu sai nga jang, ma langai mi matu gumhpraw mahkawng tawn da ya. Ma langai bai jat jang, de a matu mung gumhpraw mahkawng tawn da ya. Nkau mi nga jang gaw, kasha langai mi pyi u n rai shangai wa hte de a matu aseng hpaw tawn da ya. Dai gaw wunhtan ni shaga tawn da na e, bungli galaw masha ni hpe shaga tawn da na ga dut, hpa kanu kawa ni yu ai dai hku galaw ya, ama ndai kaba wa jang, dai gat seng hpe shi lit la na galaw ai. Shaloi ma ndai a shawng lam hta matsan ai ngu n nga, shi a shawng lam hpe tsawm htap ai hku na gaw de wa, ndai gaw kanu kawa ni atsawm sha pawm dat ya lam rai nga. Dai ni anhte Jinghpaw ni law malawng gaw kasha gaw grai shangai, laika hpaji sharin ya jang mung, ya chyawm e gaw hpaji chye ni gaw grai nga wa sai le i, n law dik gaw bachelor daram lu da ni hkrai rai nga, manu mana ningmu hpaw ai ni magam de lu sa ai ni gaw master le, PhD mu shakut la ni nga wa. Dai ni anhte mung kashu kasha ni matu anhte arang bang ga, ja gumhpraw hpe mahkawng ni tai nga ga. Maigan de anhte takung hkawm ai, shangban hkawm ai nga jang, mai shangban hkawm ai, mai takung hkawm ai, nang Miwa mung gaw takung ai i, kaja ai, Singkabu gaw shangban ai i, kaja ai. Nang atsawm sha masing jahkrat u, ngai 5 ning Miwa mung gaw bungli galaw la na. Shing n rai ngai gaw, Cambodia, Vietnam, Singapore kaw 5 ning galaw la na, gumhpraw hpe mahkawng na, 2 mi, 2 a bungli ngai lu hkra ngai galaw na, gumhpraw sha ngai hpaga yungga ngai galaw na, arang tam la na, ndai hku anhte myit na galaw ra. Maigan de nga nga ai kashu kasha ni gaw, Myen mung de gumhpraw shakun she shakun, shakun she shakun, Myen mung kaw nga kanu kawa ni gaw gumhpraw htuk shan na pyaw she pyaw, nkau mi htam shi a lu pyi bai n bang, nkau mi gaw gumhpraw du wa jang kabu she kabu, atsa mai mai ai ni mai, bya lu ai ni lu na pyaw. Kashu kasha ni gumhpraw n lu tam mat nta du wa jang, hpa mung n lu, mi na raw nhtang shaw byin wa. Dai ni tsawra kanu kawa ni mung, tinang kashu kasha ni maigan de ja gumhpraw tam ai nga jang, gumhpraw mahkawng tawn da ya ra, gumhpraw lu jang, lamu ga mari tawn da ya ra, lamu ga dut la nna, hpaga yungga mai galaw ai. Kashu kasha langai mi lu wa jang, langai mi a matu lamu ga lu mari hkra shakut u. Htam de hpang de ma ndai hpaji sharin la ging ai made sharin la ngut jang, dinghku de wa jang, shi hpaga yungga galaw na arang ra wa jang, shi a gumhpraw hte mahkawng tawn da lamu ga mari da hpe dut nna bungli mai galaw wa. Shaloi jang, ma ndai asak hkrun lam kanu kawa ni sik hta mai ai sut masa hpe lu la na re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte asak hkrun lam hta myit yu sumru yu nna bungli galaw nga ga. Gumhpraw chye mahkawng ai ladat hpe sharin la ga. Gumhpraw n chye mahkawng ai wa gaw galoi malu na n re, ndai prat ai malu na n re, hpang na prat ai malu na n re, kashu kasha ni mung matsan mayan sha rai nga. Kanu kawa ni gumhpraw mahkawng dat na chye galaw sha wa ma ngu ni gaw, latsa kaw na gaw hkun daram byi nga yang she nga na re. Madung gaw kanu kawa ni kashu kasha ni matu, galu kaba na matu ya kaw na gumhpraw atsawm sha chye mahkawng tawn da ya ra ai re. Dai ni nanhte Singkapu mungdan sa yu law. Singkapu mungdan gaw poi za mungdan she re gaw. Shanhte mungdan gaw hpakki magaw mi mung n hkai sha ma ai rai timung, Singkapu mungdan ting hpakki lu sha ma ai. Wa mung n yaw ma ai, dumsu mung n rem ma ai, bainam mung n rem ma ai rai timung, nang wa shan sha mayu i, nga shan sha mayu i, hpaw shan sha mayu, u shan sha mayu i, anga sha mayu i, nang Singkapu kaw sa yu, yawng hkra lu mari sha. Singkapu mungdan gaw poi za mungdan she re gaw. Dai ni gat dut chye dut sha wa jang, hpaga chye ga wa jang, lu su na npawt tai wa. Dai ni mungkan ntsa hta yu dat yu, American mungdan ni yu dat yu, gara mungdan mi yu yu, poi za chye galaw sha ni, lu su nga mu nga mai wa. Gat chye dut sha wa jang, lu su nga mu nga mai wa. Lamu ga dut mari ai magam bungli hta myit lawm nna galaw wa jang, lu su nga mu nga mai wa. Ya anhte Jinghpaw mungkan gaw gat chye dut sha ai masha hti dang sha naw re. Lamu ga poi za chye galaw sha ai masha hti dang sha naw re. Oh, poi za chye za sha ai masha mung hti dang sha naw re. Grai naw taw, n chye galaw sha ai masha malaw malawng naw re. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni e, anhte kashu kasha ni hpe, kung kyang wa hkra, galu kaba wa hkra, kanu kawa ni nan atsawm sha sharin dat ya ra ai. Ya Israela amyu masha ni gaw, shanhte kashu kasha ni hpe kaji ai kaw nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na lam tara laika hpe hkan shangun ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe sharin ya, Karai Kasang hte n taw n hka na matu, atsawm sha lam madun ai, hpaga yungga ga sha ladat, gat dut sha ladat, sut maga lam gara hku galaw sha dat, kanu kawa ni sharin ya, ndai grai kaja. Ya dai ni anhte Myen mungdan a hpaji masa lam gaw, hpaji jawng hta mung hpaga ga sha na lam atsawm sharin ya hpa n nga, dai majaw anhte shinggan hku na hkaja la ra. Ya dai majaw dai ni atsawm sha anhte chye galaw sha na grai ahkyak ai. Ya nang Yangon kaw sa yu law, Yangon myu le kawng hkan e gat dut sha nna lu su nga mu nga mai ni, gala ni hkrai she re gaw, oh, lam makau kaw e achyaw chyaw dut, hpya chyaw ni chyaw dut, ngapyi htawng ni htawng dut, oh, dai kaw du ni ti ni dut ngu bungli galaw, ndai ni mi gaw jawng mi gaw tsang shi byin du ni hkrai law, tsang shi du ai ni mi grai shau law, rai tim kanu kawa ni gaw kaji ai kaw na kasha ni hpe hpaga chye ga sha hkra, gumhpraw chye tam hkra, poi za chye galaw sha hkra kanu kawa ni sharin ya, ndai hpaji hpe chye la nna kashu kasha ni galaw jang, lu su ai ni nga mu nga mai wa ai ni tai wa. Dai ni tsawra nu wa ni, tinang kashu kasha hpe lu tawn da nna majoi mi bau maka hpaji sharin ya hte sha n ngut ai law. Shanhte kan bau bungli chye galaw wa hkra kanu kawa ni lam madun ya ra ai. Dai ni kashu kasha ni hpe bungli n chye galaw shangun ai kanu kawa ni gaw hpyang dik ai re. Kashu kasha ni hpe kan bau bungli n sharin ya kanu kawa ni gaw lagut du kaba tai wa shangun ai. Ya dai ni bungli n lu ai kashu kasha ni gaw hten ai rai nga, hpa bungli n chye galaw sha shaloi jang gaw manaw manang hte kanawn, manaw manang kanawn ai ngam ai n re bai kanawn, hkyi ya ya, tsa ya ya, hten mat. Bungli galu ai masha gaw yubak galaw na lam n dum ai, bungli hta sha, bungli hta sha, bungli hta sha, shaloi shi a asak hkrun lam hta galu kaba na awng dang ai wa tai wa ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 112 daw kaji 1 kaw na 2 hta, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi htet da ai ga hta e awng nga ai wa gaw a nga ai. Shi a matu mara ni lamu ga hta e kaba wa na mara ai, myit malang ai ni a aru arat shaman ai lu dan na maru ai da. Tsawra nu wa ni e, dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, shi hte da matsun maroi hpe dai ni hkan nang hkan sa nga ai re yang, anhte gaw awng nga ai ni, lu su nga ai ni, nga mu nga mai tai wa na re. Shi a matu mara ni da, lamu ga hta e kaba wa na mara ai da. Dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, anhte bungli galaw ga, shaloi awng tang wa na re. Dai ni bungli galaw lam hpe Karai Kasang sharawng awng ai. Bungli n galaw wa gaw, hku ginhpang de san na, sa yu la u nga hkra Shagawp laika hta tsun tawn da ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 118 daw kaji 8 hta, Yehowa hta shingbyi nga ai wa gaw, masha wa hpe shingmyet nga ai hta grau kaja nga ai da. Dai ni Karai Kasang hpe shingmyet shanat ai wa gaw, masha wa hpe kamhpa ai, masha wa hpe shingmyet shanat ai wa hta grau nna kaba nga ai da, grau kaja nga ai da. Dai majaw dai ni, anhte a asak hkrun lam gaw Karai Kasang a shingmyet shanat na nga jang, lam shagu hta galu kaba wa ai ni tai wa na re. Tinang kashu kasha ni hpe bungli atsawm sha chye shangun ga, tinang prat hta malu su nga mu nga mai hkra galaw ga, 5 ning lapran hta ngai ndai bungli lu hkra, wang langai lu hkra, bungli shakut na, 10 ning lapran hta ngai wut dek nta kaba lu hkra ngai galaw na, nye kasha ni a matu wang gade lu mari hkra ngai shakut na, nye a kasha ni a matu ngai hpabaw galaw na, mahkra mi du, shaloi kashu kasha ni kaba wa jang, kashu kasha ni hpe bungli lu jaw ai kanu kawa ni tai nga ga law, ngu nna lu la ai ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga ndai ram mi wa hte n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut, nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.